Salam. Selamat hari Minggu mari kita sudah amang enak. Kami mewakili Parhala Doni Huriata Pasahat Tutu kita selamat beribadah. Saya Tuhan teman totong nama kalian pasu-pasuna tu kita. Amin. Tapuk kama masuk. Mari di mahita. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan jala manang aha na niluluan ni Jehovah sian ho. Ima na manggulahon uhum sabing dohot holong ni rohani habasaon, jala marpangalahu haserepon mararupon di Batam. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan di Bata amanami na di Banua Gijang. Hupangi duhami tuho sailehon matuhami tod dini hasitongan doho dame asa takas hubotohami nasa lomo ni roham jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gugunami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
Sak dipatik di hari Minggu tasadarion iman atar surat di 2 Timotius 4 ayat 2. Jami tahun hatai hajong jokkon ditiki naune nangso une pisang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamudayon atong rak mangidul gugu mahita lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan Debata, sai pargugui mahami, mangulaon lau partu patikmi. Amin. Tapi gima edi puji-pujian sian Qur'ama.
Mari dehita. Potima dosata nagudangi martangiang mahita tu debata. Ali Tuhan debata amanami pargugu nasu hatu dosan para siroha mida hami nanangulon. Narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahato do hami tubu jaladang adong hapor siaud di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Macai gudang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan di basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalasion nami. Say ingot mahami hobar tuasi ni roham dohot denggan di basam ala ni guarmu. Ale Tuhan, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisani dosata. Ala ni pangalosiota do ubahin na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatota do ibana magugang. Ape tu ibana picang-picang perhitian ni hasonangota. Jala binahin ni bugang na malum ita hilala. Hasang hapon ma di debata na digijang. Amin.
Tapi gima edi puji-pujian sian korina. Mari dihita. Os roh
Labigima hatani debata turpuk diari mingguta ima minggu paupatot dung trinitatis na tersurat di Kolose sada mamuka maisian ayat sada sahat tu saplopat tajahama margati soring tabini aposteli au surat ni si Paulus apostel ni Kristus Yesus sia lomo ni rohani di debata doho Timoteus dongani Madapoton akan nabadia na di Kolose, akadongan na Porsea na di bagasan Kristus. Asin roha madihamu dohot dame sian debata amattai. Madok moleate duhami laho tumangihon hamu toktong tu debata amani tuhatta Yesus Kristus. Ahu bege hamido barita ni haporsia muna di Kristus Yesus. Nang holong ni rohamuna mida saluhut nabadia. Ala ni sihiremoni naung di parade di hamu di banua gijangi nunga di bege hamu hiani marhite-hite hata hasitongani ima barita nauli. Imanang sahat nang tuhamu nang tuliat portibion namar perbuedoi jalalam gadda suang songon nadihamu. Olat nidung DBG jala ditadahamu asini rohani debata di bagasan hasitongan. Songonido di guruhon hamu sian si Epapras dongan saulauni nahi naholongan ai parhaladu ni Kristus nahaposad do ibana humokop hamu. Laos ibana do pajojor hot tuhami holong ni rohamuna di bagasat toddi. Di baheni dung hubegi hami i dang masohot nang hami tumangyakon hamu jala mangidu asa digohi di hamu patas ni roha manada lomo ni rohana marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partodion. Asa marparange natama di tuhani hamu gabe halomoan situtu jala marperbuehon nasa ulau nadenggan. Laos gadda di hamu panadaon di debata gabi margugos itu tuhamu hobar tu gogoni hasangapon nai makorhon nasa habengeton doh labas ni roha mardongan las ni roha. Madok ngoliate mahamu diamai naung patauhon hamu majalo tohap na di bagasan hati uroni setiaunon niakka nabadiai. Ainiunga di roro hita sian gumgoman hahulomoni jala di pausat hita tu bagasan harajaun ni anak hahulongan ni rohana. Di bagasan ibana doadong di hita haluauni imahasesan yakka dosa. Ido sahatna martuado akan natumangihon hata ni dibata jala nau peopsa. Amin. Mari dihita.
Tahatidakku maha porsiautai, songon na hinatidakku ni dongata saha porsiau di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargugu na sohatulusan, na tumopalangi dohotan. Au porsia di Jesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di perbadia andora solubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni Silatus. Nama tetap baja do ibana di hau pinor silam. Na tua na tolu dum ditanam. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Laudul tu siam di debata Jahoba. Amanai pargugu na suhatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogok tu tanoon. Manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea di toni di perbadia. Jaladong sadahuria na badia. Huria hatopan ni ala Kristen akan na badia. Dohot dihasain dosa. Dohot dihatain na mandok. Mulak mangulu sogok daging ni halak nang mate. Dohot dihahuluan na sora sudah. Amin. Tapi gema tikting ni huriata. Salam. Titing HKBP Sentosa, Resort Sentosa, Samarinda. Di Minggu, Paunopon Dung Trinitatis. Minggu 10 Juli 2022. Topik, mamaritahon hut mangulahon hatani debata. Naperjolo. Di hari Selasa tanggal 12 Juli 2022, patupatado pertanyaan sektor IMA di sektor tolu di bagasni keluarga Inang Nonya Sili Tonga Borutobing. Di sektor pitu di bagasni keluarga N Simamora Inang Borusinaga. Di sektor walu di bagasni keluarga K Manulang Inang Borusibolon. Di hari Rabu tanggal 10 Juli 2022 di sektor sada di bagasni keluarga H Lumban Gaul Inang Borusibolon. Di sektor 2 di bagasni keluarga M Stinjak Inang Borusihaloho. Di sektor onom di bagasni keluarga R Raja Guguk Inang Boru Pasaribu. Alamat Boy Mataida di titing ni Huriata. Napaduahon. Hobar tu data na masuk ni Huriata, torop ni ruas na marulang tahun di bagas mingguon, godangna 42 halak. Hatani debata imana tersurat di Pesalmen 26 ayat 12. Asa hupu jiho ali Tuhan debataku, sian nasa rohaku, jala hupasangap goarmu saliling-lilingna. Tusude ruas ni Huriata na marulang tahun, hupasat hamima selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani dohot nama masu-masu. Napatuluhon, memuka sadarion gaberuas ni Huriatama, ima keluarga R Siburian SHMH, Inang Situa G Borusimbolon, Rap dohot 2, Inang Situa G Borusihombing, Rap dohot 2 Danak, Roh Sian Huria HKBP Harapan Baru, Resort Harapan Baru, Distrik Sapulsia Bekasi. Maringanan di Jalan Pramuka Onom, Kompleks Perum Hakim Pengadilan Tinggi, nomor 100 Saplopat, masuk sektor opat. Napaopaton, titing Parbagason manang titing paduahon. Neng majalo pasu-pasu Parbagason ma, Rian Gabein Pasaribu SAK, anak ni Amata BO Pasaribu, tubuh ni Inata M Boruhutagalung, ruas ni Huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda, maringanan di Bengkuring Raya Blok E nomor 37 Samarinda. Dohot Orwana,
Lydia Rosiana Mangisi Boru Marpaung SE, Boru Niamata Insinyur T Marpaung, Tubuni Inata R Boru Siahaan, Ruas Nihuria HKBP Aik Kanopan, Resort Aik Kanopan, Maringanan di Pasar Hitam Aik Kanopan, Labuhan Batu Utara. Pamas-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 16 Juli 2022. Maringanan di Huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, masuk pukul 10 wita. Na palimahon, Nunga Marujung Ngulu Inang Lydia Jojor Saulina Marbun. Na di hari Minggu tanggal 7 Juli 2022, tutup umur 24 tahun. Nama kabaluhon Amang Johnson Sianipar. Maringanan di Perum Pelita Opat Sambutan. Tatangnya koma asa mergugu jelo tumibu tarapul rohani keluarga. Napaunapun di hari Senin tanggal 11 Juli 2022 pukul 10 sia wita. Di Patupado rapot panitia tim aset Huria. Maringanan di konsistori. Napapituhon. Di hari Minggu tanggal 17 Juli 2022, Ima Pesta Puncak Tahun Hasadaun Niroha Manang Tahun Kesehatian HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda. Perminggota di Pasada masuk pukul siawita. Ulangi hami sehalinain. Di hari Minggu tanggal 17 Juli 2022, Ima Pesta Puncak Tahun Hasadaun Niroha Manang Tahun Kesehatian HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda. Perminggota di Pasada masuk pukul sia wita. Sidung perminggota di Patupado acara lelang tortor dot makan bersama. Pidangi doma tuganup ruas nihuria. Mabuas si panganon satorop ni anggota keluarga. Jala di palobi ma sada kotak. Nasi kotak boy ma tapasaha tu panitia. Adorang so masuk perminggota. Laos pinangidohom ma tuganup keluarga. Asa tapasahat ma proposal tahun kesehatian. Sian ias nirohata. Asa rapak hita manupahi tu ulaun hasadaun. Penatoran proposal boy matapasahat tu panitia manang tu parhalado sektor ta mauliate. Napawaluhon pelayanan ke gereja Pagaran, pendaftaran CD, dohot titing parhepengon, boy mata jaha di lembar titing nang adong di Hitaganup, di pasu-pasu tuhat tama Huriana. Songonima titing namasa di Huriata manipat na sa mingguan. Tapasada maruhata martang yang mahita. Tuhan di bata Jehovah na marhabangsa di Banua Gijang. Madok malata dohami ti julom ali Tuhan. Di sidi asi do enggan di basam natotong madongan ni hami. Boy hami marpungu ruas ni huriam di bagas joromon memuji doho pasangap kuar menabadiai. Tuhan di bata Jehovah mangidohami tuho ali Tuhan. Di ruas ni huriam di diat pinasida maringanan na seboy hami rap apala di tikyon tuho matatong hu pasatami daging doho to di nasida ho matatong na madongan ni nasida di Tuhan di diat pinasida pasu-pasu totong na nilatangan nasida aseboy hami Tuhan di tiki arina nangro marpungu memuji pasangap guar menabadi song-song ini oleh Tuhan di ruas ni huriam mulut ngadong na di bagasa parsahiton. Tuho mahu pasahat kami, ho matatong na pamalupon. Pergugoy mali Tuhan ubat na pinangan na, anggiat mabuan hamalumo ni tepamatang na. Tuhan, siyang-songan yaka yanakon nami Tuhan. Mulai sa namemet sahat na magudang. Tuho mahu pasahat kami, ho manotong na madungan inasida. Bay manasida sibur-sibur magudang ali Tuhan. Molotong di parsikolale madinasida habisukon hapistaran na siyakoy. Maluak ka na mga luwi parkarejuan do Tuhan. Liyaw maaka parkarejuan na hobar tulong maniroham. Tuhan,
Suang-suang ninang di ruas nuhuriam akan naung lansia. Totok ko na madongani na sida. Leon hasihatin ni daging dohotod di Tuhan. Totong tutuki rohan na sida le Tuhan. Asa totong di botong pasal hotod di rina. Di julum. Mamuji ho di parangulon na sigano pari. Tuhan di bata Jehovah. Suang-suang niya le Tuhan di ruas nuhuriam. Ditabay ho umur di 42 halak ali Tuhan ruas nuhuriami. Mulihat mari ho Tuhan. Totong ngajari kami Tuhan manghitung hari-hari ni ngulo nami. Totong pasilhot diri nami Tuhan. Makmulate ho Tuhan akaan ang pinasahatmu tungulo nami sigano pari. Tuhan di bata Jehovah. Suang-suangan niya li Tuhan. Di ruas nataba keluarga amang siburian. Paimana sida ali Tuhan gabi ruas na burju. Ruas itu ruon di tengah-tengah ni masyarakat gabi saluran berkatmu ali Tuhan. Pas-pas mana sida ali Tuhan di kota Samarindaon. Tuhan di bata Jehovah. Suang-suangan ni ali Tuhan anak ni Huriami Rian Pasaribu. Naneng majalo pasu-pasu perbagason di tanggal 10 nanang ro. Homa ali Tuhan nama masu-masu. Lehom ma Tuhan hasehaton. Lehot tiur ni pikiran tu keluarga ali Tuhan. Asaboy mardalan ulaw ni hobar tulungan ni roham. Tuhan mangidohami tuho. Dipiga-piga ari ng salpo. Nunga dialapo ali Tuhan. Siya tong atingongan ni keluarga amang siya ni par buru marbun. Asi maroham ali Tuhan. Holat tuho dohami mga lualu. Homali Tuhan na mga puli keluargaon. Unang palawas na sida madeli ali Tuhan. Ali totong maleho to din perbadiay na manurangi rohan na sida. Pasu-pasu mana sida ali Tuhan. Leo mali Tuhan penghiburan na siya koy. Unang palawas na sida tergugut ali Tuhan. Pasi maroha mali Tuhan. Mangidodo pihami tuho. Disudi ali Tuhan akapakubasyon duruas ni Huriami. Termasuk maaka pertanyaan sektor-sektor. Tuh mahupasat kami. Hototong na mga liugugo di kami Tuhan. Liu bisuk di kami. Asa margugo kami mangulahon ni ali Tuhan. Tuktuki totong ruas ni Huriam. Asa buhay persidohot ali Tuhan. Ubigay hatami di pertanyaan sektor. Tuhan di bata Jehovah. Di minggu na nangaraw ali Tuhan. Di tanggal 17 Julion. Nang patupaw ni Huriamima ali Tuhan. Syukuran manang pesta kesehatan. Holat tuho doho pasahat kami Tuhan. Pergugoy ma Tuhan nakapanitia. Leho gogo do bisok na siya kay Tuhan. Asaboy di ulahon niya lamang hobar tuloman ni Roham. Gabi silas na Roham ay di hoali Tuhan. Buwi sudi hami partisipasi ruas ni Huriam. Asima Roham ali Tuhan. Di sudi akapakubasiyon di Huriami. Di akka parjamita, akka bibil pro ali Tuhan, akka situa. Para ramahami ali Tuhan, gabi ula-ula na matolpang di julong. Sungod dia pahami ali Tuhan, pakke mahami ali Tuhan, ajari hami. Persahalay hami do sahalam na badiyay. Asaboy hami Tuhan, mangula di Huriami, hobar tulungan ni Roham. Sa tokenari ali Tuhan, nang bigyan namin mahatam na badiyay na pinatulhas ni na posomi. Paso-paso mali Tuhan na posomi. Persahalay na posomi do sa halami ali Tuhan. Asa margugo patulhason hatami Tuhami. Jalabu ali Tuhan huwat tu si hami. Huulahok kami ali Tuhan di paranguluan nami siya pari. Asi maroha mali Tuhan. Tunggudang dudosa pangalasyon nami. Nahututuk kami maradopodongan nami jolma terlumubi maradopoko. Urasi memahami Tuhan siya dosa pangalason nami asa tama kami majalo pasu-pasumi. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus saitangi homa ele-ele namion. Amen. Tapa punguma peliata sada A dohot sada B hut mahita marid di Huria.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut nasaroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Shalom. Horas. Sehat doa mua manginang. Mau lihat mak. Nadi gijang sehat. Nadi toru sehat. Berarti nadi gijang dok nadi toru sehat dok kan? Sehat doa manginang. Tajakoma barita lasniroha di minggu tasadarion minggu paopaton dung Trinitatis tersurat di 5 Musa bidu 30 mamuka sian ayat 10 sada marujung di ayat 14 hujahahoma dihita saluhutna takasma tapa ihut-ihut. Ai patikon na hutonahoni tuho sadarion dang masok kalhu diho manang maholaku dada di banua gijang hatai ubain pola ikut dohonomu isi ulaning sikat nami manaik tu banua gijang asa mangalapsa dihami dohot patu begeos satu hami asa ulahonon nami nian jaladada di baribani laut hatai ubai pola ikut dohonomu isi ulaning sikat nami taripar laut mangalapsa dihami dohot patu begeosa asa ulahonon nami nian ay macay jonok dohatay diho di bagasan pamangam mutahe dohot di bagasan roham asa ulahonommu ido sahatna. Amanginang adorang somasuk hita tuhatorangan ni turpuk ra jumolo majo hita sepakat ala memang holan 4 ayat do turpukon. Sepaka majo hita molo halisa menit do tabaen totu holan 4 menit do. Holan 4 menit ma si 4 ayati. Molo hali 5 menit do tabaen totu hola 20 menit ma turpukon tarang rangi. Molo hali to 10 menit do tabaen totu hurang lebih 40 menit ma turpukon hujamitahon. Molo hali do 30 menit do tabahen berarti hurang lebih 2 jam ma turpukon tangihonom muna. Sepaka mahita manginang nadia mapilitom muna. Molo hali sa menit habis pitor amen. Nadia mapilitom muna. Na 2 jam ma molo 2 jam yakin au da humasusa na mahamu. Atong hali 5 menit matabain berarti 20 menit. Mau lihat mak sap 5 menit naik habis 5 menit. Dihamu amanami nanami akadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Buku 5 Musa molo di bahasa Indonesia didok maon kitab ulangan. Songon guarnaido isini bukuon. Godangado buku 5 Musa marisihon akan naung diguriton, akan naung dilubahon, akan naung dipabua di buku sada Musa, 2 Musa, 3 Musa, dohot 4 Musa. Alai naikot diulangi si Musa do luhut
na tersurat di bagasan bukui asa diingot. Asa unang lupa halak Israel, asalam apit do parningotani di nasida, asalam di pahusor-husor do tutu, akkana masai di pardalanan ni ngolu nasida. Asa ingot do bangsoi dia kapoda, dia ka ajaran, dia ka naung tinonahon ni debata. Jala hobar tutur pukon dipaingot si Musa mamuse bangso Israel taringot tu patik ni debata nagabe aturan di parngoluon nasida molo dung sahat di tano Kanaan. Alai dung diulahi si Musa patiki, dung diulahi si Musa padohani. Gabi mula do bangso Israel marpanukun naung binotona. Suku-sukun na parjolo ise sikka nami tubanua gicang. Suku-sukun na paduahon ise sikka nami taripar laut. Boydohono na manginang mulak manukum musenasida dia kanaung masa. Mulak manukum musenasida dia kanaung diboto hian alanung ngatakas di pabuai. Nga di pasahat patiki alay ikos sukunon na domo muse. Akadongan radak kola bangso Israel na mangulahon hal si songoni. Saha tu partikian nuay ngope ganup jolmai dang marna suda, dang marna sidung, dang marna sae jolmai laho manukun manulikiti mangarangrangi mangatusi mangalapati luhutna hatani debata. Dak kaya hola sahali jolmai hola dijaha turpuki pitor diatusi. Alai godang do jolmai ganupari dijaha ganup tiki dijaha mulakula dijaha alai gabe patubu suku-suku donani jahanai di tonga-tonga ni parngoluonna. Boydohono nakadongan ra olo do ganup suku-sukun na tabahen alay gabi suku-sukun na sotalup nialusan. Ala memang adong do parangin ni jolmai ay olo do disukun hape nga diboto alusna. Jutad do jolmai songoni disukun hape nga diboto alusna atar disukun hape neng manguji disukun hape dalan lau pailahon gudang jolmai songoni isaranak kadongan songonon disadatiki adong masahala guru agama molood dituba doon dang masa di parsirahanon adong masahala guru agama alay guruon boydohonon guru panggati do iba na sementara molo di agama na di dokon Kristen do. Alay ala topet hati hai dang diakui permalim gabe Kristen Protestado ugamona. Mengajar matutu guruon di sada persikolaan tadok majo SD. Topet hati hai topik na ni persiajaran taringo tu debata. Biasa kan molo guru na beru kan atar herana posido, atar herana jingardo, mengajar matutu guruon manaringoti debata. Alay memang dang siya tu rohana, ala debata di hak Kristenon berbeda do debatani permelim. Dung dipuka persiajaran taringo tu debata disukun guru omma akka muridna.
murid-murid diberi kamu do buku nahutiopon baru akadak danaki murama songono ne suku-suku ni narohana diberi kamu do bukuon hubere kami bu adong do buku di tangakon adong ibu ima adong diberi kamu adong bah muranai inaroani aka murid-muriton di suku muse, di suku guru muse. Murid-murid diberi kamu do pulpenon, hubere kami bu. Adong do pulpet di tangakon, adong ibu inna. Masuk matong suku-suku na batuluhon di do guru ma. Murid-murid diberi kamu do debata, daong ibu. Atong adong do debata nange maridok akadak danaki dang adong ibu alay adong masahala danak tadok majo si jaultop marga sinaga musiru si jaultopon jugul jeng-jeng ala bisuk dang terima ibana di suku-suku ni gurui pitor maju ibana di samping ni gurui hola jongjong ibana di samping ni guru di do ibana matu akadongan ay diberi kamu do uto-uto ni buon daong itorin na atong adong do uto-uto ni buon daong pitornin na amanginang songonido suku-suku na jojo masa di tonga-tonga ni parnguluota laho manggugay haporsiota nung nga pengalaman ni dihita iya nasa baribaat di do dia bo barana debata isi bidanna kaninna do banyak ragam ajaran yang tidak sesuai dengan firman Allah yang dapat mengganggu iman kepercayaan kita laos ido naneng idaota di bagasa turpukon di hamu amanami nanami akadongan na hinaholongan dang patut benian suku-sukun songon na digurito di bagasa turpukon gabe suku-sukut tadi partikian nuaengon ala memang molo tapatudos dotu ayat 10 pati nung nga dihita hatai jonok do hatai dihita ala nung nga di bagasan pamangatta ala nung nga di bagasan rohatta hatani debata. Bah 5 menit na nama HP. Boy dohono namanginang di pamatang taodo hatani debata. Patik ni debata, aturan ni debata, luhut nai di bagasan daging taodo, di bagasan ngolu ni jolmaido. Na barjolo di tangan ni jolmaido hata ni debata laho mangurupi dang nalo mamastap. Molo na jolo amanginang adong do peribahasa maddokon mulutmu adalah harimaumu. Molo sonari dang be jari-jarimu adalah harimaumu. Salah mengitik hosaotik viral. Dung viral fatal. Atong bohado mamakke tanganon hobar congon hatani debata. Napaduahon di simajoja taodo hatani debata laho marhobas laho mangalakka hobar tulomoni rohani debata. Bangunang atong songon nuaengon pas ning marfolli kan itelepon idia hole ijabu marfolli hita pitor di lojong au macemes lupatan na sa meter adong pepare di jabuna hola nalani pertandingan atau kesehatan hatok dui alay pitor marsugo nai hari minggu nai di suku situa masa dang marminggu hole haji patu masa dang pertanyaan kamu apas mengalupati daralit ya hati hamar poliso ina maringgasna hati ha pertanyaan aci ipoku
Ale bohado mamake si majoja taon songon na hinalomohon ni debata. Napatuluhon di si malolong taido hata ni debata laho marnida na hurang denggan laho padenggaton laho paturehon na so uli asalam uli. Unang atong tapake si malolongi laho mangiti-itip. Unang ipake si malolongi lau manili pitor mekel do mangiti-iti pitor na tu negati do arwa. Manili-nili haurangan ni dongan. Mamereng-mereng haurangan ni dongan kan saya parwa adi ka sosale kok kupasak. Adi ka sosale kok kupastap. Alay bohado bahenon si malolongon mangida na ulii lampaulihon. Naso denggani lampadenggaton. Isarana yakin au malu adong sampah siano sak tusahan cuek dohamu. Adong sampah cuek dohamu. Yakin. Alai malu adong hepeng 100.000. Yakin bereng omuna. Ala nyata doi. Ia sampah so ni bereng. Ia hepeng ni bereng. Pak ni manuk patureng-reng. Mararo do mata mida hepeng. Di pamangataido hata ni debata. Atong bohado baenon mamakke pamanganon tudoson hata ni debata. Songon nuaing dui dihamu pas mareke kan kucemes berekon. Iko kucemes ulune. Ido. Iko kucemes, iko kupasak hajar inaon na do. Apalagi molo reke na arga. Makuling musi teh reke na arga ibarat na holan dipiltik gaya gabe heragar putala. Ay angin di naon da dibuti. Yang garhon areke na arga puang 1 juta kan harga na puang reke ton. Habis saya boto kursi ni nang biulfro nang marupak. Bohado baeno pamanganon gabe masuarahon na denggan. Unang tado cemes hajar ribak. Romu semarhusi do orangan nasa sektor kan ikut telu do tabai sektor sedei berek ikut telu mulai do ikut telu tabu do pe ale ulo de do ikut apa mati sektor sedei iro kan atong luhut na HP tanganon si majojakon si malolong si pareon pangabas taon iko sarobang dohot hata ni debata na parpudi didokon di rohat taido hata ni debata ido bahin iko patas maroha iko denggam maroha udang songojol mana hurang roha unang mardua roha jalaunang marroha roha tudo sado pamatang taon mangulahon patik nang hatani debata atau nga manginang nga habis 5 menit topik ni minggu ta sadarion madok asa hubas mamaritahon hatani debata mangulahon hatani debata maparangehon hatani debata tarpasu-pasu dohita molo taulahon amin martangiak kita itu ngajar-ajari johami Tuhan dina mangulahon nahinalomohon ni roham salakkan ature dang bui hulakau kami molodang ho namardongat tok kami atong ajar-ajari parbisu ki hami dina mangulahon nahinalomohon ni roham anggiat saluhut boda patik nang hatam na badiai mabohali hami dihasianganon gabi parlakasiamu mahami luhutna nama kaporsiaiho pasu-pasu maruas ni huriam di HKBP Sentosaon akayanakon nami na dibagasa parsikola ani lehonomu mabisuk di nasida patulu conommu sita-sita nasida tarlumobi dinalau mengadupi ujian masuk perguruan tinggi posrohanami sai donganammu do nasida
Disaluhut ianakon nami na sodapotan parkarejuan. Lehonommu jappalan na lomak di ngoduna sida. Para rommu parbinotoan kemampuan talenta nang pendidikan nasida. Dalammu mai patuduhon akka parkarejuani di nasida. Diakka yanakon nami naung talup marhasohotan. Patuduhonommu sirokap nitoddina. Anggiat marhite luhutna akka pangiduan nami naung pinatulusmi. Lampita pamujon nami diho. Nang diaka naniula ni tangan nami pe. Makorhon las ni roha medihami. Diaka na pinarsita na hinirim ni roha nami. Lehonommu meditikina. Patuluconommu meditikina. Ale digijang ni pangiduan nami urasommu ma akaragam ni dusa nang pangalosyon nami. Asa talup jala marhaba diau kami. Habaoran ni ragam ni pasu-pasum. Di bagasan Kristus Yesus. Tangi homma tangi yang nami. Amin. Edeta nomor 510 laus tapasaha na pediata. Jalahi
Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami. Godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarno. Say Roma harazaonmu. Say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dusanami. Songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangar. Mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu nasihat Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu di sodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asi marohana midahamu di dopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasaorhon madamena tutod di munabe. Amin. Shalom. Horas Madihita.